Ok mon gars, ouvre-nous ta putain de porte. Oh putain de merde de calice. Oh. Salut! Tao. Tao. Oh. Oh. Wow. Hein? Qu'est-ce que... Hein? Qu'est-ce que c'est? Oh. Ça. Ah, c'est tabarnak que ça brûle! Oh! Oh! Vite, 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 vite! Very much better. Oh, oh. Ah, c'est tabarnak que ça colle! Oh! Oh, c'est tabarnak de Saint-Cyboire de tabarnak! Oh, c'est que ça colle! Oh, putain de merde que ça colle! Oh! Oh, que ça colle, c'est tabarnak! Hein? Oui. Ça brûle, ce tabarnak. Venez me chercher, bande de tapettes! Au moins, tout mon tabarnak. Oh, tabarnak de connaisse. Attends que je t'attrape, mon espèce de... Oh non! Oh, c'est chien sale! Oh, si je veux le tuer! Tabarnak que ça fait mal! Oh, mes pieds! Oh, si je veux le tuer! Oh, c'est tabarnak que je veux le tuer! Oh, c'est tabarnak! Bande de toiles, venez me chercher! On va le tuer! Oh! Hein? Laisse-toi! Hein? Oh! Ah, fais pas, non, je vais aller le rattraper! Attention! Hein? Oh! Oh! Colis, qu'est-ce que tu fous? Ne bouge pas, espèce de con. Non, ne bouge pas, tabarnak. Qu'est-ce que tu vas faire? Oh, ben tabarnak. Oh! Bande de cons! Regardez ça! Oh, c'est de Saint-Cyboire! Oh! Vite, vite, vite! On vient d'abord! Vite, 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 vite! Asti, grouille-toi le cul! Oh!